pala nila. Masyul pala. Masibalis mo na ako. Kali din no? Tingnan pala kami Robinson. Sorry ma, masarang balay ha. Wala kayong makapaglimpyo. Ice cream. Ito pa. Oh, ice cream. Wala ako cute. Oh. Si Papa oh. Oh. Ang patos daw, si treadmill daw. Aling computer na usaw. Magtitreadmill ako. GR. Video di po. Video. Adi may Grace ma oh. Sorry ma, baligod ma. Waray good malimpyuhin. Magtanong, anong basura. Yaki talaga. Pero mahal ka naman ma. Hi, Bo. Gusto niyo, Bo? Ice cream? Ice cream. Magtitreadmill ako. Oh. Adio. Bomb smile bomb kayo pag tika pag video. Yan mama. Mani. Yan love ka. Amo ka mo kay nato. Palit ka. PlayStation 2. Diri mo sina love ka. Iyabog dok. Diri. Ano siya ma? Love ka. Dandun amo to binidyon. Amo si Grace luto ng Mami, Buli ka dito, Idris, eh? Mami, mami, ako na lang magtatrabaho. Videoin ko lang yung kuha kay uuwi na sila niyo sa Amerika, hindi pa na video to. Iya pa. Oh, next week. May si Grace mo yun. Mami, mama, ano ba? Natatang twist. Tataas ako ng bahay ma. Ma, pasensya ma. Kwarto na ako, masarap talaga. Kayo waray kalimpyo-limpyo. Kapalay itong kuha hindi na igbaw. Ma, pasensya ma kayo. Waray good kalimpyo-limpyo ta kwarto. I'm sorry. My room is dirty right now. Oh. Ma, may na akong bago na computer, ma, oh. Pinalit ko. Kinabiran ko kayo matapo-tapo. Gusto mo tanggalon ko? Kami to. This is my new computer. Sorry, my room is very dirty, mama. My books, malo books. Ma, thank you for the Xbox, ma. I cover the Xbox, ma, because it will become dirty, very dusty. Thank you for the game console, Xbox. Xbox. And thank you for the PSP. Mga balang PSP, thank you, ma. Sandito yung mga kay GR. Sandito ma yung kuan. Wait ha. Wait. This is PSP ma.
Kay GRPSP, binigay sa akin. Wait ha, kay bubuksan ko. This is kay GRPSP. Sorry ma. Umaya. Pakita ko lang kay mama yung gamit ko dito sa kwarto kasi hindi to nakita sa mama. Pag-record pag yun. Okay lang. Sige, ikaw naman. Ma, makatukan yung kwarto ni Daniel. Titignan ko ha. Papakita ko sa'yo ma. Ma, hindi kami naglilinis. Sorry talaga. Guitar ni Daniel. Ma, mababayan na ako ha. Love you.